Sehlah man bandu kam kerina Moria kekelengen kami. Uga beritandu, tentu mbelin pengarapen kami mejuah-juah kam i bas Tuhan. Kai pe si terjadi, kejuah-juahen i bas Tuhan erbahanca kita tetap megegeh nggeluh ras Dibata. I bas minggu enda, ula lupa kita ngataken bujur man Tuhan, si persiapken dirita, si iahken temanta, gelah kita kerina radu ras erlajar erpalasken kebenaren Kata Dibata, terlebih-lebih si menjadi bahan PA Moria i bas minggu enda. Jadi sope denga ipeseh kami kata enda, mari erpengendes kita man Dibata si pindo gegeh man baNa. Ertoto kita. Bujur i bas kekelengenndu si ialoken kami, Tuhan. Ajari kami tetap nggejapken kiniulinndu. Sampati kami salu kuasandu, gelah banci kami erbelas erpalasken katandu e alu payo. Pengarapen kami, Tuhan, kuhindu kerinana, gelah banci reh ulina penandai kami kerna Kam. I bas Kristus endam pengarapen ras pertoton kami. Amin. Kata Dibata si menjadi pengogenta i bas PA Morianta minggu enda, mari sioge erpalasken Kitab 1 Raja-Raja pasal 19, ibenaken ayat 19 seh ku bas ayat 20, iogeken kami kata enda. Bagenda katana, Elisa ipilih Tuhan. E maka berkat me Elia, idapetina Elisa sangana nenggala. Lit 12 pasang lembu sangana nenggala i je, janah Elisa i bas pasangen si arah pudina. Asum Elia mentasi Elisa, icabinken Elia jubahna man Elisa. E maka itadingken Elisa lembuna, kiam ia ngayaki Elia nina, "Mulih aku lebe ngataken mejuah-juah man bapangku ras nandengku, jenari banci kuikutken kam." Ngaloi Elia, "To mulihken, kuambati kin kam?" Cibarendam kata Dibata si menjadi pengogen i bas PA Moria minggu enda. Salam kekelengen man bandu kerina ras salam sehat Moria. Moria si ikelengi kami si tetap setia bergabung ras kami i jenda. Senina Moria kami si lit i bas Runggun Tebing Ganjang, Klasis Menara. Bage ka pe i bas Moria Runggun Serbajadi, Klasis Binjai Langkat. Runggun Tanjung Merawa Kiri, Runggun Bangun Mulia, Klasis Lubuk Pakam, mejuah-juah man bandu kam kerina. Runggun Lingga, Klasis Kabanjahe, mejuah-juah senina Moria, bage pe bas Runggun Rimo Kayu. Tetap semangat, tetap kita ermeriah ukur i bas ngorati Kata Dibata. Totoken kami kam tetap ndatken gegeh, ndatken kemalemen ate, ipasu-pasu Tuhan ras iarak-arakNa kerina kegeluhenndu. Syalom Moria kekelengen kami. I bas kita ngorati Kata Dibata minggu enda, "Kuambati kin kam?" Enda me si menjadi tema. Adi sinen arah kata enda, tentuna kita sebagai manusia, kita sebagai Moria, i bas kegeluhenta Moria e rata-rata sibuk kal jaman genduari. Melala dahin si banci dahikenna, seh maka megati Moria enda sangat memakai waktu dengan seefisien mungkin, gelah kerina waktu-waktu e banci sipergunaken alu erguna. Tapi, adi jumpa kita i bas kegeluhenta, lit kalak si tetap menunda-nunda pendahin e. La akapna meherga waktu. Dahin si banci dahikenna wari si sendah, la dahikenna, la iresponna. Seolah-olah hidupnya santai dan tidak bermakna apa-apa akapna waktu si banci berlalu i bas kegeluhenta enda. Uga perasanta adi lit bage i bas kegeluhenta. Secara manusia tentu kita menganggap, ih, ugalah peah ateta. Ada kekecewaan dan kesal dalam hati kita. Adi lit kalak la akapna meherga waktu e. Tapi amin bage gia, itulah kehidupan. Kita si enggo iajari erpalasken Kata Dibata, kita iajari lako banci merespon segala sesuatu yang baik, siterapken, ula situnda-tunda guna banci sipakeken i bas kegeluhenta. Terlebih-lebih bagaimana kita mengikut Kristus. Jangan tunda nanti, besok atau lusa. Hari ini juga bereken dirita kegeluhenta, kai si banci silakoken guna ndahiken dahin Tuhan. Mari erlajar kita arah Kata Dibata si menjadi bahan PA Moria minggu enda. I bas kita memasuki PA Morianta, Lit telu bagian besar si ate kami si menjadi benang merah i bas kita ngorati kata enda. Si pertama, uga Elia mempersiapken Elisa jadi gantina sebagai nabi i tengah-tengah kalak Israel. Enda lebe sada hal pemikiren. Kai si iperentahken Tuhan man Elia guna banci enda mempersiapken penggantina sebagai nabi? Tentuna enda adalah perintah Tuhan man Elia. Jadi i bas Elia merespon perentah Tuhan, dia harus mempersiapkan regenerasi sebagai nabi man bangsa Israel. Jadi i jenda teridah kai si ilakoken Elia. Ketika ia merespon kai si isuruh Dibata man bana, i bas ia njumpai Elisa sangana erdahin. I bas Elisa erdahin e teridah i jenda, Elisa itu bukan orang-orang yang tidak memiliki pekerjaan. Kalak si melala waktuna. Tapi i bas Elisa ipilih Dibata erkelangken Elia, Elisa enda adalah orang yang sangat sibuk, melala ertana, melala usahana, dan waktu yang dia pakai dalam kehidupannya bekerja dan bekerja. Tapi pemilihen Dibata nandangi Elisa, enda pilihan Tuhan erkelangken Nabi Elia enda jatuh kepada Elisa. E maka i bas Elia sekalak nabi si erdahin i tengah-tengah kegeluhen bangsa Israel enda, emkapen erpalasken pemberitaan perikopta enda ketika ia jumpa ras Elisa, si sangana nenggalai ntah pe erdahin. I ja i bas perikopta enda la gedang ituriken kerna perjumpan e. Tapi teridah i jenda uga Elia ncabinken jubahna man Elisa, ayat 19. Tapi si idah i jenda, ketika Elia memperlengkapi dan mempersiapken Elisa guna gancih dirina sebagai nabi, si idah i jenda uga ia mbereken jubah ndai yang memiliki arti adalah satu, kepercayaan si ibereken man Elisa. Si peduaken, jubah si icabinken e, e me kap ajakan. Ajakan erdahin labo erdahin bage-bage saja, tapi mengemban tugas si cukup berharga dan penting, e me kap jubah ndai sebagai pengganti Elia. Jadi dahin si harus idahiken Elisa enda bukan pekerjaan gampang dan sudah biasa dilakukan Elisa, tapi pekerjaan mbaru man bana guna idahikenna alu tutus. Enda me sura-sura Elia mempersiapken Elisa. E maka bagin si peduaken, kai respon Elisa nandangi pendilo Elia? Enda sangat tajam kal pesanna man banta. Si idah i jenda ketika enggo icabinken man bana jubah Elia ndai. E maka respon si ilakoken Elisa emkapen i bas ayat 20, "Mulih aku lebe ngataken mejuah-juah man bapangku ras nandeku, e maka kuikutken kam." Untuk mengikut daripada pendilo i bas ndahiken dahin e, teridah kal i jenda Elisa, kalak si memiliki komitmen yang totalitas. Artina, la secara emosional, mis, "Oke, aku mau ikut." Tapi ia i bas ngikutken pendilo Dibata e, "Mulih aku pamiten," nina, artina dia sudah bertekad memiliki komitmen yang kuat i bas ia ngikutken dahin si ibereken Elia. Emkapen harus ia bersedia meninggalken pekerjaannya sebagai penenggala, ras pe nadingken keluargana, nadingken nande bapana, guna mengikut pendilo Dibata. I bas merespon panggilan barunya sebagai nabi, dia harus meninggalkan masa lalunya. sebagai penenggala e. Bahkan keluarganya juga dia tinggalkan. E maka ijinken aku pamiten, ngataken mejuah-juah man nande bapangku. E maka i bas ia merespon si enda, ini adalah komitmen totalitas. Ras pe siidah keputusen si ilakoken Elisa emkapen keputusan mengubah hidupnya. Enda teridah la terjeng i bas pendahin si tep-tep wari. Adi i bas ayat 21 jelas kal ikatakenna, ibuatna lembu penenggalana ndai duana, igelehna alu make tenggalana e jadi ranting. Artinya, pekerjaan sehari-harinya itu teridah enggo tadingkenna. E maka selanjutna irespon Elisa emkapen, i jenda teridah perlu perhitungen kel ia i bas mengikut pendilo Dibata. Perhitungen dalam arti enggo itekankenna bas dirina komitmen, "Kutadingken pendahinku si sedekah enda. Aku bersedia berpisah dengan orang tuaku, berpisah labo rubat, tapi demi untuk menunaikan panggilan Tuhan." Enda sada perhitungen si cukup matang. Enggo tehna, adi enda kulakoken harus bagenda ka nge akibatna, tehna sebab akibat e, i bas membuat satu keputusan. Ras pe siidah i jenda, memulai kehidupan baru enda. Enda sada hal si irespon oleh Elisa emkapen karena dia sudah tekad bulat lako mengubah kehidupan baru dalam menjalankan tugas sebagai nabi Dibata. Kekelengen kami, bagian si peteluken si menjadi renungen i bas PA Moria, emkapen, kita uga ka responta nandangi pendilo Tuhan i bas ngelai Ia. Adi siidah cerminen si icidahken Elisa, tentuna pe kita memiliki komitmen untuk mengikut Tuhan. La plin-plan, la ersongsong, tapi enda kita memilih untuk mengikut Tuhan, kita tahu apa konsekuensi dalam mengikut Tuhan. Bagi cerminen Elisa, dia dipakai oleh Tuhan dalam situasi sibuk dan sangat sibuk. Sangana erdahin kapndu. Tuhan memanggil dia. Dia harus meninggalkan pekerjaannya untuk beralih dalam profesi yang baru sebagai nabi Dibata. Artina enda, respon si harus sicidahken ras si peturah i bas dirita. Ula pernah kataken, "Sibuk denga kel aku, kitik denga kel anakku, e maka la lit waktuku, denggolah kenca galang, kenca pensiun," nina ka deba. Jadi ternyata itu erpalasken kata enda labo bage kita ipake Tuhan. Kita dipake Tuhan ketika kita energik, kuat, dan sangat memiliki waktu yang kuat, energik, ras pe enggo pe kita metua pake Dibata kerina, em cara Tuhan memilih kita. Artina arah kata enda kita merespon daripada panggilan Tuhan itu, sedaya mampu kita kerjakanlah. Sebab Dibata ndilo kita, la pernah kita isuruhna ndahiken sada hal si la ngasup kita ngelakokenca. Bukan berarti ngadi jadi pegawai, ngadi bas erdahin ngikutken Tuhan, labo bage kal arti letter-letna. Tapi artina merespon pendilo Tuhan e, ini juga satu hal yang pentinglah siakap. Adi penting siakap, berarti tiada lelah bekerja untuk Tuhan. Kita memiliki waktu walaupun sedikit. Waktu itu waktu berkualitas bagi Tuhan si persembahken kita. Enda me responta. Jadi kuambati kin kam nina temata. Teridah, Tuhan memilih kita, enda labo lit paksaan. Dia berikan kehendak bebas bagi kita. Saja ngenca cerminen carana memilih kita. Kam pilih Dibata, aku pilih Dibata, berarti kita spesial di mata Tuhan. Hargai pendilo Tuhan bas geluhta. Jangan sia-siakan dan jangan anggap itu sebagai kebetulan. Tapi ini adalah anugerah, sukacita pemilihan Tuhan i bas kegeluhenta sebagai anak-anakNa. E maka siidah i jenda, sebagai penungkunen i bas diskusita i bas PA Moria, iogeken kami. Si pemena, selaku Moria enggo nge kita ndahiken dahin Tuhan alu bulat ukur, turiken. Ini pengalaman kita dan kesaksian hidup kita. Adi langa, jangan tunda-tunda. Apa yang dapat kita kerjakan bagi Tuhan hari ini, kerjakanlah. E maka adi enggo, puji Tuhan, teruskanlah bertumbuh dan berakar di dalam melayani Tuhan alu bulat ukur. E maka nomor dua, kai nge si jadi tantangen ras kebiarenta i bas ndahiken dahin Tuhan i bas geluhta? Megati kita langa sidahiken lebe enggo siban kebiaren-kebiaren si lit bas kita. Langa keri dahiken bagenda kalah, bagenda kalah, melala pinakit, melala perbeben adina kita ndahiken dahin Tuhan, e siban lebe persoalen. Sementara persoalen e sendiri langa bo lit. Siban lebe jabapen persoalenta, sementara persoalen belum ada. Jadi, melala hal si erbanca kita mbiar. Janah lit ka deba ngatakensa, "Adi aku ndahiken dahin Tuhan e total. Adi enggo fokus, fokus, adi ue, ue." Kapan waktu kita ada di dunia ini santai dan luang? Lalap nge kita sibuk. Enggo pe kita pensiun, enggo pe kita saitun, lit nge lalap kesibukenta, bukannya tidak. Jadi, i bas si enda ndahiken dahin Tuhan e, tantangan dan kebiaren sebenarnya berasal dari diri kita sendiri. E maka lawan, ula bere kesempatan man iblis memperdaya kita menolak melakukan pekerjaan Tuhan. Si peteluken, selaku Moria enggo nge kita erpenggurun erlajar man Saitun selaku orang tua si buen pengalamenna asang kita i bas kegeluhenta, terlebih-lebih i bas ndahiken dahin Tuhan. Tentu melala kal pengalamen si banci dat kita arah orang-orang tuanta Saitun. I bas kesabarenna, i bas kegigihenna, i bas perjuangenna, pengendesenna, melala si banci dat kita pengalamen si menguatkan kita. Adi enggo kita erpenggurun, puji Tuhan. Adi langa, Saitun itu banyak bermanfaat bagi kita untuk membenahi diri kita. Karena melalui diri Saitun Tuhan bekerja untuk bisa menjadi berkat dari kehadirannya bagi orang lain. Si peempatken, mari sipersiapken generasi jadi si erdahin Tuhan ras selaku Moria tetap erlajar erpenggurun man Saitun. I bas kegeluhenta terlebih-lebih i bas ndahiken dahin Tuhan, gelah reh ulina pelayanenta. Memang penting sekali adi sipersiapken generasi e. Sebab kesempaten si ibereken kita man generasi-generasi berikutnya sangat mendukung sekali bagi mereka untuk masa depannya dari persiapan si sejak dini sipersiapken anak-anakta e. Jadi, siberekenlah kesempaten, la terjeng waktu ras kesempaten ngenca bereken man bana asa geger ras ukurta lit, radu ras kita mempersiapken generasi mudata, gelah banci generasi muda e setia ermeriah ukur ia melayani Tuhan. Melayani Tuhan bukan berarti hanya pendahin pandita ntah pe pertua diaken. Melayani Tuhan adalah pekerjaan orang yang percaya kepada Tuhan. E maka, mari kita kerina Moria tetap setia, siandalken gegeh Tuhan jadi gegehta, gelah i bas kita ndalani kerina pendilo Dibata. Tuhan bereken kebebasan, tapi pakai kebebasan itu untuk memuliakan nama-Nya. Selamat mengikuti PA man bandu kam kerina Moria kekelengen kami. Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Bujur i bas keleng atendu, Tuhan. Sampati kami tetap ngertiken ras ndalankenca. I bas Kristus enda me pertoton ras pengarapen kami man bandu. Amin.